Hola, mi nombre es Ludovico Peluche, ahora vivo en otra ciudad con Maradonio, fuimos los únicos de mi familia que logramos sobrevivir, aún no puedo creer que mi vida haya cambiado de un día a otro por mi culpa, nunca debí tratar mal a mi hija y ahora mi familia ha pagado las consecuencias, déjate cuento qué fue lo que pasó. Era un día como cualquiera, ya había regresado a mi departamento después de un día aburrido en la oficina, entré y vi que todo iba normal, mis hijos jugando a policías y rateros, y Excelsa recostada en el sofá viendo la tele, colgué mi saco y llegó mi esposa y me dijo: mi amor, ¿cómo te fue en el trabajo? Yo le dije que bien y nos dimos un beso, ella me dijo: te voy avisando que van a venir mis papás a comer, así que quiero que te comportes y los trates bien. Yo en un principio me frustré porque vendrían mis suegros, pero ignoré eso y me fui a cambiar. Ya estábamos comiendo todos, era la típica comida horrible de Federica. Junior me dijo: papá, ¿me das dinero para comprarme el nuevo videojuego de Peluchemon? Yo iba a decirle que no, pero al final acepté y le di el dinero. Vivi me preguntó: ¿y a mí me das dinero para un cuaderno? Al oír eso todos dejamos de comer y miramos a Vivi con odio y le dije: ay Vivi, ¿no ves todo lo que tengo que gastar por un videojuego y me vienes con que ocupas un cuaderno? Federica le dijo: si Vivi, solo piensas en cosas para ti. Y yo dije lo mismo de siempre: Vivi, ¿por qué no eres una niña normal? Y todos hicimos lo típico de regañarla. Ella se enojó y tiró la comida al piso y se salió del departamento. Eso me sorprendió porque ella no se comportaba de esa forma. Federica nos dijo: no le hagan caso, son cosas típicas de la adolescencia. Y seguimos comiendo. Se me hizo raro que Vivi no haya vuelto al departamento, ya estaba pensando que algo no estaba bien, eso era lo raro, por primera vez estaba tan preocupado por Vivi y no sabía qué hacer. Federica solo me decía que eso ya se le iba a pasar, pero seguía dudando de lo que pudiera pasar. Por casualidad quise entrar al cuarto de Vivi y vi un diario debajo de su cama, lo abrí y decían cosas negativas que Vivi había dicho sobre nosotros, pero lo que más me asustó fue que en una página decía: malditos infelices, juro que ellos me las van a pagar por todo lo que me han hecho. Ya no habrá niña tierna y rara, solo habrá una niña normal que hará pagar a su familia por todo. Al terminar, quedé desconcertado por lo que había acabado de leer. Fui con mi esposa y le mostré el diario y ella me dijo: no lo sé Ludovico, esta vez sí tienes razón, pero ¿crees que ella sería capaz de lastimarnos, o incluso de hacer algo peor? Le dije que no sabía, pero tenemos que hacerla ver que en serio la queremos. De repente escuchamos un grito. Salimos de nuestro departamento, vimos a Flavio, muchos vecinos preocupados. Salimos del edificio y vimos algo horrible, era un hombre muerto con varias apuñaladas y estaba escrito con algo rojo: que comience mi venganza. Nos asustamos y miré a Federica, ya sabíamos quién había sido y decidimos correr hacia nuestro departamento. Mis hijos nos preguntaron qué había pasado y tuvimos que mentirles para que no se asustaran. ¿Qué fue eso? Me levanté asustado y desperté a mi esposa y ella estaba asustada. Tomamos un florero y el televisor de mi cuarto para defendernos. Salimos del cuarto y vimos algo que me dejó temblando. Estaba Excelsa en el piso con las piernas rotas, las manos sin los dedos y una gran cortada en el pecho. Mis hijos se despertaron y salieron de sus cuartos y vieron la escena. Les tapamos la boca para que no gritaran y se calmaran. Maradonio estaba llorando por su madre y lo tratamos de consolar, pero no pudimos.
De repente alguien prende las luces y vimos frases en las paredes con sangre que decían cosas como hora de que mueran y también, ahora creen que soy una niña normal. Ludoviquito me preguntó, papá, ¿qué está pasando? Yo le dije que posiblemente todo lo estaba haciendo su hermana Vivi. Ellos no se podían creer y me preguntó, ¿pero por qué lo hace? Y escuchamos una risa. Y de la cocina salió lo que menos esperé ver, era Vivi con un cuchillo de carnicero y tenía la cabeza de Doña Chela. Ella molesta dijo, ¿qué rayos, Ludoviquito? ¿Acaso te hace el que no lo sabe? Es obvio que todo esto lo hago por ustedes. Estoy harta de que todos los días me traten como una inútil, me ignoren y que me usen para su beneficio, pero a partir de ahora todo será diferente, van a morir aquí mismo y pagarán por todo mi sufrimiento. Ella preparó el cuchillo y se abalanzó sobre Junior e intentó apuñalarlo, pero le di una patada y Vivi cayó a un lado. Ayudé a Junior a levantarse y salimos corriendo. Vivi lanzó un jarrón y le dio a Ludoviquito en la cabeza y este cayó al piso inconsciente. Quise ayudarlo pero Vivi lo comenzó a apuñalar y lo mató. Los demás salimos corriendo y fui por Flavio mientras mi familia sostenía la puerta. Entré a su cuarto y desperté a Flavio y me dijo, ¿qué rayos te pasa, Ludo? ¿Estás loco o qué? Espero que tengas un buen motivo para entrar a mi departamento. Si querías pedirme dinero pues te voy diciendo que no tengo. Yo le dije que se dejara de ridiculeces. Teníamos que salir del edificio rápido. Él se me quedó viéndome raro pero me hizo caso. Se cambió rápido y salimos del departamento y vi a mi esposa con el cuchillo clavado en el cuello. Ahí estaba Vivi e iba a atacarme, pero Junior tomó un extintor y nos dijo que escapáramos. Él haría lo que sea para detenerla. Yo le dije que no lo hiciera pero no había opción. Salí con Flavio y Maradonio y salimos del edificio. Nos subimos a mi coche y comencé a conducir hacia la casa de mis suegros. Solo vi por el espejo al edificio explotar. Llegamos y tocamos la puerta. Ellos me abrieron y me preguntaron, ¿ustedes qué hacen aquí a estas horas? Nosotros entramos y comenzamos a contarles todo, pero lógicamente no me creyeron y mi suegra me dijo, no digas idioteces, tu hija nunca le haría daño a tu familia. Yo le dije que todo era verdad hasta que escuchamos patrullas. Vimos por la ventana y pasaban muchos policías por todas las calles. Yo le grité a uno que viniera a la casa y llegó. Yo le comencé a contar qué había pasado y dónde estaba mi hija. Él habló por la radio pero solo se escuchaban gritos de fondo y disparos. Estábamos asustados y alguien entró por la puerta y era mi cuñada Lucrecia con Don Camerino. Yo les pregunté, ¿qué les pasó? Y Lucrecia comenzó a llorar. Don Camerino nos contó que Vivi los había atacado cuando iban caminando por la calle. De repente vimos al policía sacar su arma y salió corriendo hacia afuera y vimos a Vivi cubierta de sangre. El policía le disparaba pero ella esquivaba las balas. Ella le enterró una navaja en el ojo y él grita del dolor. Vivi aprovecha y lo comienza a matar. Yo cierro la puerta con seguro y nos escondemos detrás del sofá. Alguien dispara a la cerradura de la puerta y entra Vivi. Comienza a mover los muebles para encontrarlos. Yo tomé un jarrón y antes de descubrirnos se lo rompo en la cabeza. Ella se marea y cae al piso. Les dije a todos salgan rápido. Y aprovechamos para salir y salimos corriendo, pero me tropiezo y atrás veo a Vivi acercarse con un cuchillo. Le dije, Vivi, por favor no me mates, te prometo que no te volveremos a tratar así. Baja el cuchillo. Ella se ríe.
Y me dice no creas que esas palabras me van a convencer de dejarlos en paz, estoy harta y ustedes deben pagar por lo que me hicieron, recuerda que ustedes me abandonaron en un orfanato por 12 años, ustedes me utilizaron como su esclava y trataron mejor a sus demás hijos, ahora van a morir. Ella suelta el cuchillo y sacó una pistola, cierro los ojos mientras escucho a Vivi recargar el arma, escucho a mi amigo y mis suegros llorando por mí y les digo, nos volveremos a ver en el más allá. Espero el momento de mi muerte hasta que Vivi cae al piso y veo a Vivi levantar la cabeza y me dice, papá, juro que te irá mal a partir de ahora, ojalá y te arrepientas de todo lo que me hiciste pasar, y ella finalmente muere. Alguien sale por atrás de ella y estaba Junior con un arma pero tenía otra ropa y me dijo, soy el comandante Alighieri, no se preocupe, ya acabamos con la asesina. Y eso fue lo que pasó con mi familia. Resulta que Junior recuperó la memoria de que era policía y ahora sigue en Ciudad Peluche cuidando a los ciudadanos. Yo y Maradonio decidimos irnos a otra ciudad para olvidarlo todo. Mis demás amigos no sé si sigan viviendo en aquella ciudad o si viven en otra, pero sé que ellos están bien. Extraño a mi familia y todos los momentos buenos y malos que pasamos, espero que estén en un lugar mejor, y Vivi, quiero que me perdones por la forma en cómo te traté, siendo mi única hija biológica debí tratarte mejor, espero que me perdones y quiero que en donde sea que estés puedas vivir la vida que siempre quisiste.